Iqnan khawf tiqpov aqdui Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqpov par tanqjoelar ma-aer lawr. Iqnan tanqjoelar-euq arnan heu nan-euq lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr aqdui Aqkaqzaq kharjawr mir-anr, khargaq mir-anr jawr-eu Aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf-anr uqduq tanq ma. Iqnan joelar-euq arnan heu nan-euq lafkhoer, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-awr Miqyaer jawrgar ghoflar ngaejawr-aq, nuisar of-eu jawrduq laer aertaq-euq jawrduq khoertsanr garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Yawbae dzeur yaf-aq, Miqyaer aqdui-anr kur-euq aqdui Aqkaqzaq deuq yaqnyiq dmr gui ga-euq garkawv-anr tafler-awr nae aer dzeur yaf-euq ma. Heupov-aq, nuisar of-eu jawrduq laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae aqdui dzawgeuf lar ma. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui maqur ler minav-aer, aqdui yaqnyiq aqkaq-eu garkawv heulof-aer jav-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kur ngae, aqjox kur nga laer aer-eu garkawv aqdui sharnoeq lar ma. Nuisar of-eu jawrduq laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer aqyawf jawrgar ghoflar nar muiq-eu jawrduq-anr bijawr ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae aqdui Aqkaqzaq deuq khawf noeqpar lar-eu baw mae. Aqdui tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar mrlar ngae Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer yawbae dzeur yaf-euq lafkhoer aqdui yagaq yaf-euq ma. Teumirnae daeflaeq aqma ghof dmr lar, daefmanr aqma ghof ngaeq lar ngae, ngar ghof lorma aqpyaer jav gar keuv ngae, lorma pyaer-anr ghaqnaq maqmr. Lorma pyaer-anr ghaqnaq tiqkhaeq mr-awr, moq nav yar naq moq pyaer yar pyaer pyaer ngae, tiqzir aqmaq lor nae khaerlar nga jer laer aer-eu aqdui Aqkaq-euq dawq lafkhoer javluf mae. Teumirnae daeflaeq aqma ghof dmr lar, daefmanr aqma ghof ngaeq lar ngae, ngar ghof lorma aqpyaer jav pyaer lar nga laer-aq ghaqnaq maqmr ni Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar ghoflar-awr, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu yadzaq yadawr lar ngae nan-aq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu lafkhoer yadzaq yadawr lar ngae nan-aq, Miqyaer-anr ghae ngae mae. Teumirnae tsawrhaqzaq yadzaq yadawr lar ngae nan, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer geuf-awr Sanqpaq Miqyaer-anr khawf ngae mae. Hawrseq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 13-euq lafkhoer heulof-aer boftaq gar yamawr-eu mae. Daefdov le yamq keuvlar-euq khawf, uqmav-euq lafnyir maqdaef dovle-eu aqli zaqnanq tiq ghaq lof-aer, Irsaqleqlav daefzir of khawf, aqdzawq argan gan-eu mirnae, daefzir khoer-anr maqya nya. Aqjox maqza nga laer, ghof ba yaerkhaer ghoflar dmr baq yaerkhaer dmrlar ma laer aer-awr nae, daeflaeq aqma ghof dmrlar, daefmanr aqma ghof ngaeq lar, ngar ghof lorma aqpyaer jav, lorma pyaer-anr ghaqnaq maqmr ni lar laer aer-eu khawf, maqnav tiqkhaer nar, moq nav yar naq moq pyaer yar pyaer pyaer ngae, tiqzir aqmaq lor nae khaerlar nga jer laer aer-eu khoer, iqnan aqdui-anr keuvni taf mae. Daefle-eu aryamq keuvlar-euq khawf, uqmav-euq lafnyir paw maqdaef dovle ni, aqli zaqnanq tiq ghaq lof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-eu daefzir, uqmav maqbyav zarzir daef-eu, nuisar of-eu jawrduq-anr jawr-eu gar geur-eu khawf, aqdzawq argan gan mirnae, daefzir khoer-anr maqza nya. Gar-eu uicuiv landuq jav nga jer, Aqkaq dawq. Arlawr aqdui Aqkaq yaqnyiq dawq lof jav mae. Gar-eu uicuiv landuq jav gar jer, gar-eu uicuiv landuq jav gar keuv ngae, coelar nya laer uirmaq taqdawr jer, coelar nya laer uirmaq dawr ngae, tiqzir aqmaq uir nae khaerlar nga jer laer, aqdui Aqkaq-eu zaqnyiq dawq jav mae. Teumirnae Jarlif-eu lafkhoer heulof-aer boftaq gar aqdui yamawr-eu mae. Gar-eu uicuiv landuq jav gar keuv ngae, coelar nga laer uirmaq taqdawr, coelar nga laer uirmaq lof-aer dawr ngae, tiqzir aqmaq uir nae khaerlar nga jer laer aer-aq, aqdui jirdawr shaqdzaq-eu aqdui Aqkaq dawq nae yawawr ya aer nar, ghovshaw nyani ya aer nar, heulof ya aer mae. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 10-euq lafkhoer aertaq-euq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiq ghaq maqya urler-a. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr maqza nya laer aermawf-eu Jarlif dawq pyeuf mae. Teumirnae Jarlif dawq heudawq lafkhoer-aq, coelar nga laer uirmaq taqdawr, coelar nga laer uirmaq lof-aer dawr ngae, tiqzir aqmaq uir nae khaerlar nga jer laer, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, tsawrhaq heudeuq Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya urler-a laer aertaq. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu muiq-eu jawrduq pyeuf-eu, nuisar of-eu jawrduq-anr bijawr ma. Ghof ba yaerkhaer ghoflar dmr baq yaerkhaer dmrlar nar laer aer-awr nae, ghof ba yaerkhaer ghoflar ma dmr baq yaerkhaer dmrlar ma laer aer-awr nae dmrlar-euq khawf, tsawrhaqzaq yawdaef daef yawqha-euq nuinoeq hawr-eu yawqha-euq nuikhanr yawqha geufmawf-eu jeq-anr taef-aer laejae-awr nae yawdaef daef-eu baqda mirnae, iqnan tsawrhaqzaq deuq yawdaef daef-eu lafkhoer, Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, aqdui yaqnyiq aqkar dawqdaq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, coelar nga laer uirmaf taqdawr, coelar nga laer uirmaf lof-aer dawr ngae, tiqzir aqbaq uir nae khaelar nga jir laer aer-euq lof-aer, iqnan Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui marjawv ni maeqnaeq laf mae. Aqdui yaqnyiq-eu dawq dmrgui ga-euq lafkhoer nae, aqdui-anr heulof-aer tiqdawq mawrlar-euq mae. Ghof yaerkhaer ghoflar ma, dmrbaq yaerkhaer dmrlar ma laer aer ngae, maqmr yadzaq dmrgui jav nga jer maqkhawf, yadawr dmrgui, ngar taf ghoeq lmr byan-anr dmrgui jav nga jer, ngar ner ghoeqjawq byan-anr dmrgui jav nga jer, shaqnyiq uqduq kaq-anr caer mar oe-awr, lorma uqduq kaq-anr caer daef oe-eu dmrgui jav nga jer laer aqdui aqkaq arhu ba nae, heulof-aer ngaeqka tmr ka lef-awr, heulof-aer zmq ka lef-eu khawf, aqdui aqkaqzaq, aqdui yaqnyiq zaq, yawdaef daef-eu Miqyaer pyeuf-eu aqgeu ghaq nga daef-eu Miqyaer-anr aqdui yawduq duq-anr maqpov-euq mir, jeular ngae aqdui maqpov mawrnya-aer shaqluf mae. Ngar taf ghoeq lmr byan-anr dmrgui jav, maqmr yadzaq maqkhawf yadawr-eu dmrgui jav-awr nga jer laer aer-eu khawf, aqdui yawduq duq-aer maqpov-a. Arhu ba, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 23, 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ersaq kawrlav dae khawf-anr aqyawfmaf irkeuv ngae, aqgaf arsiq arpur tiqpur taef-aer tsof-eu aqgaf uqpyaq tiqpyaq aqyawfmaf coertsaev mae. Aqgaf arpur khoer kandui dui-eu mirnae, tsawrhaq nyiq ghaq darkawq cawq-anr-awr yabaf-euq mae. Arka uv arsiq hawr-eu siqguv arsiq khawf, aqyawfmaf uicuiv yurkhof ghae-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoerdeuq nae coercaev-euq aqgaf arpur khoerpur-anr dawqdaq daq-awr, jawrduq khoertsanr-anr Ersaq kawrlav laer kur-euq mae. Ersaq kawrlav laer aer-eu-aq, Heqbyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Dawqtsuif-aq, aqgaf arpur laer aermawf-eu mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae mrdzeur sardzeur yaf-eu garkawv khoermq-anr iqnan keuvni dawqdaq daqluf mae. Aqjox daqluf nga laer aernar, aqdui aqkaqzaq khoermq-anr nae zmq-anr nae iqnan keuvni dawqdaq zmq laf-euq khoer-aq, maqmr yadzaq dmrgui jav nga jer, maqkhawf yadawr dmrgui jav nga jer laer, ngar taf ghoeq lmr byan-anr dmrgui jav nga, ner ghoeq jawq byan-anr dmrgui jav nga jer laer dawqdaq khoerhmq iqnan keuvni aqdui aqkaqzaq lafkhoer zmqluf mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf, yawdaef daef-eu lafkhoer dzeurlar ngae, zaqkhav yageuf-eu khawf, iqnan muiq-eu jawrduq-anr ghofdmr dzaelar-euq mae. Ghofdmr dzaelar-euq aryamq khoer-euq lafkhoer, iqnan aqyawfmaf nae pyeuf dzeur yaf-euq mawr dzeur yaf-euq garkawv khoerdeuq, Jarlif-euq dawqkawq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 27. Aerkhawf, maqmuiq maqshawr-eu jeq tiqjeq meuq khoermeuq lafkhoer maqya khaer-anr ghae-a. Safdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq hawr-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq khawf maqya urler-a. Yawrzaq-euq daef-eu saflar sanqbof lafkhoer tsawrmyanr anr-eu tsawrhaq deuq taef-aer khoergar ya urler mae. Gaq yaef nyir deuq-or, Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav dan taq-eu jawrduq, paeqtsanr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jawrduq khoer-aq, aqsurghaq-euq jawrduq la, aqjox ghae-eu jawrduq la laer aerngae, maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq deuq urler-awr nae jawrler-eu jawrduq pyeuf-eu maqngeur. Teumirnae maqshawr-eu tsawrhaq aqjeq mirnae jawrduq khoertsanr maqya urler-eu la laer aqdui sharnoeq paq-aer ghae mae. Yawmuiq yawshawr-euq jawrduq mirnae maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq deuq maqya urler-eu mae. Teumirnae aqdui aqjox yadaef luf-eu, aqjox pyeufluf-eu, aqjox yaghae-eu garkawv iqnan nae aqdui danqbae-awr, Yeqsur Kali-anr maqsiq duq nya le laer ngeur nar, Yeqsur Kali siqduq nya lar. Miqyaer maqpov le laer ngeur nar, iqnan Miqyaer-anr povlar nae Miqyaer jawrgar aqdui ghofdmr dzaelar kar-eu. Ghofdmr dzaelar-eu lafkhoer daef-eu jeq jav-eu jawrduq-anr aqdui urler nyani, yawrzaq-euq daef-eu sanqbof lafkhoer aqdui-euq tsawrmyanr urler nyani, aqdui laejae-awr nae pov kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawzawr muiq-eu jawrduq khoertsanr-anr jawrler nyani, ghof-ba yaerkhaer ghoflar, dmrbaq yaerkhaer dmrlar, yaerdawq narsardawq ghofle kar-eu laer khawf, yawqghaq navluf-anr cawqmawr mir-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 2 lafkhoer aertaq, lawrbaq khoergawv-aq, meuq-eu lafkhoer danr-eu garjawq-eu ghanrcae nae nyiq pav-aer yurka lef mae. Lawrbaq-euq khoerjer heudzer daef-eu saflar arbawr baw-awr, bala tiqshiq tiqpov arsiq siq-awr, tiq khof tser nyiq laev siq-eu mae. Arbawr khoerdeuq-eu arpaf mirkhanq tsawrjeuq-anr nargawr bi taqler-eu jaghaq pyeuf mae laer, Jarlif-eu dawq lafkhoer, Panmaeq-eu sanqbof 22 yawnyir 2-eu lafkhoer aertaq gar aqdui yamawr ma. Teumirnae jawrduq khoertsanr-aq, jawrmuiq duidui-eu jawrduq pyeuf-eu, maqmr yadzaq-eu jawrduq pyeuf-eu, maqkhawf yadawr-eu jawrduq pyeuf-eu, jawrmuiq duidui-eu jawrduq pyeuf-eu, laqkhaq caer-eu jawrduq pyeuf-eu, tsofngaer ni ghae-eu lawrgawv yoer-awr, lawrbaq khoergawv-euq garjir-aq daef-eu saflar-euq arbawr bawr, arsiq siq-eu laer khoer-aq, bala aqyawf siq, aqyawf arsiq siq-eu, tiqkhof tser nyiq laer siq-awr, arpaf khoerdeuq-aq, nargawr lavsav-euq mirkhanqzaq, Yeqsur Kali-anr khar siqnya-eu tsawrhaq deuq, mqtav-euq mirkhanq khar ghofkeuv-euq tsawrhaq deuq, nargawr lavsav-euq arpaf pyeuf mae. Teumirnae khoergar, noeqshaq-eu maqjav-eu jawrduq pyeuf-awr, nar-eu gawr-eu maqjav-eu jawrduq pyeuf-awr, laqkhaq caer-eu jawrduq pyeuf mae laer, aqdui-anr Jarlif dawq lafkhoer hawngae mawrlar mae. Miqyaer nae kur-euq dawq-anr narhaq-awr ghoflar-euq tsawrhaq deuq-aq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr maqpar yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav-euq mirkhanq-aq, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jawrduq pyeuf-awr, maqmr yadzaq, maqkhawf gar yadawr-eu, nuisar of-eu jeq taef-aer jav-eu jawrduq pyeuf mae. Teumirnae bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar yaerdawq nar-awr shardawq ghofler beu laer, iqnan yagaq-eu yawqghaq yawqnavluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar ghofdmq bijae lar mawf-eu baqda mirnae, byov-ir taq-eu, cawv-ir taq-eu, irbyov taq-eu khawf iqnan Miqyaer jawrgar aqdui ghofler-awr yaerdawq nar-awr shardawq ghofler kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr ghoe-awr nae yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq-eu lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.